Pamiarsa, pemilihan perbekel pilkel ring Kabupaten Badung sampun ngawit kedabdabin. Indik pendaftaran ring soang-soang desa sampun kabungkah tanggal 12 Desember kantos 20 Desember warsa 2020. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa Kabupaten Badung Komang Budi Argawa maosang, ring sajeroning pamargin pilkel serentak ring Kabupaten Badung, kakantenang sampun mamargi. Wenten 34 desa sane ngamiletin pilkel serentak puniki. Dane ngwewehin kawentenan awig-awig pamargin pilkel antuk standar protokol kesehatan prokes kantun kedabdabin, santukan wenten awig-awig anyar saking pusat indik pemilihan perbekel ring tengahing pandemi COVID-19 puniki. Draftnyane sampun kasiagayang, mangkin kantun nyantosang putusan saking Bupati tur Pralingga Bupati nganutin awig-awig Permendagri. Dane taler ngwewehin ring pamargin pilkel serentak warsane mangkin, akehan desa ring Badung nyarengin parikrama demokrasi inucap. Saking 46 desa ring Badung, sane ngamiletin pilkel wenten 34 desa tur kaicen galah ring tanggal 7 Februari warsa 2021. Dewa Sanjaya, Denpos nguningayang.